saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, mwenda mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩkwatĩa watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ wa matukũ 11 mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 2023, na ĩndĩ nĩ maũvoo ma w'o maĩkĩĩthye makele mavuti mombanĩtw'e na kũetwe kwaku nĩ asomi na andĩki ma maũvoo mena ũtũĩka wa ũmbany'a na ũnyaĩĩsya wa maũvoo ambĩĩo tweet at Mũtongoi TV KE. Director Mwema ũtũmĩte hashtag vilingi wa maũvoo 23915 nĩ ũtũmani mũkuvĩ wambĩĩe na Ndeto TV. Nye nĩtawa Stephen Mwema, nake Teresia Mwende no kũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na nĩ maingĩ, ĩndĩ yu ambosisya amwe ma ala tũmanengete ũito. Ũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nĩ kyeva na kĩmako ũtũinĩ wa Kĩthinĩ Kangundo, syana itatũ syatiwa nĩ thayũ ĩtina wa nyũmba yoo kũkwatw'a mwaki. Raila mwakanĩ wa 2027 no ũkwata Kalonzo mbau asumbĩke, easya ũu Robert Mbũĩ. Isio mbingĩ vaa Kenya nĩsyĩkumbĩlĩtwe nĩ mũnyao, na yu silikalĩ no yĩkaa ũndũ kwĩtaana andũ na indo. Na Mwengi Mũtuse wa Kibwezi West eenda sukulu sya mũsingi syonthe syĩthĩwe na junior secondary. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya, kalivũ nĩkwenda tũkũmanyĩthye, na nenda twambĩĩe na maũvoo mena kyeva mũno. Syana itatũ nĩsyavĩĩa kana nivĩĩe nyũmbanĩ yoo ndũanĩ ya Ũthinĩ Kangundo, kauntinĩ ya Masakũ, ũtukũnĩ wa kwamũkĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩtina wa nyũmba yoo kũkwatw'a mwaki nĩ andũ matesĩkĩe. Na ĩndĩ kumanwa na ngusanĩsyo ila syũwetekana ta sya kĩtheka na mathĩna ma kĩ-mũsyĩ, kwĩanana na ngũsĩ ya itho, nĩ kana vethĩĩtwe thĩna katĩ wa mũtumĩa mwene mũsyĩ ũsu na iveti syake ilĩ, vala ĩtina wa mũtumĩa ũsu mwene mũsyĩ kwenda ũmwe katĩ wa iveti ii syake evetange kwake kwa nzĩa ila itaĩlĩte, nĩvo ene nthĩ ala me na ũthatu moosie ĩtambya ya kũmũvĩvĩsya nyũmba yake. OCPD wa Kangundo, Zakaria Bitok, ayĩkĩĩthya maũvoo aa, nĩwaweta kana ũkunĩkĩli nĩũendee ĩũlũ wa kĩko kĩĩ, vala mĩĩ ya syana isu ila itiiwe nĩ thayũ yosiwe na yasembw'a nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ akw'ũ ya sivitalĩ wa Kangundo. Daniel nũkũtwambĩĩsya. Kĩsionĩ kya Kĩtithinĩ Kangundo, kauntinĩ ya Masakũ, ĩtu ya kyeva yĩniina vala syana itatũ itiiwe nĩ thayũ vau kwa vau, ĩtina wa kũvya vyũ nĩ ũlĩlĩnzĩ wa kĩtai ũla ũkwatiwe nĩ andũ ala matanesa ũmanyĩka. Nĩnooka nthĩnĩ wa mũsyĩ ũyũ, noona kĩndũ kĩla kĩkĩiwe na syana itatũ ila iteyaĩle kũkw'a, ivĩvw'e na mwaki. Nĩngũkũlya andũ maitũ, ĩla meethwa me na mũsasano ta ũũ, makekalaa nthĩ, etha ti makathi kwa silikalĩ, makaiũtatũa mathĩna ma mũthemba tũũ. Kĩko kĩĩ, ithyĩ ta pastors ma Kakuyũ nĩtakĩlaani, na nakũlya silikalĩ, nũndũ Kenya ĩũngamĩtwe nĩ mĩao, na tũitonya kwĩtĩkĩlya kwa vyovyote mũndũ akokĩla akeka ũndũ ũnũkwenda, yose hatua nene. Andũ ala mekie kĩndũ kĩĩ, nĩtũkwenda twone hatua ya silikalĩ ĩyosa, nĩ kenda ũnĩ tũikethĩwe na syĩndũ sya mũthemba tũũ. Mũnini wa Komishena Joyce Akinyi kuma vaa Kakũyũnĩ ndaumbũla kana kwa ĩvinda yĩasa nĩvethĩĩtwe na ngusanĩsyo sya ũtiĩwa katĩ wa mwanake wa mũsyĩ ũũ na ĩweto, vala ũkũelesya kana ngusanĩsyo isu nitonya ĩtha ivyũvie na kũete kĩko kĩĩ. This family was in my office yesterday and we tried to solve this amicably, and I could also bear witness that they had a long-standing dispute from the past decades, yeah. So the matter surrounding this is purely on inheritance. As we all know, we have traditionally married wives in Akamba traditions of Iweto. So this family is purely a family which had an only child, and they had to get this other wife to bear children for them. So it's a case of disinheritance Rather, it's a case where the son is trying to disinherit the wife brought to the family by the mother. And she claims that she has been here for over six decades, and she has a right to inherit the deceased properties. So they could not resolve this. Yu ũkunĩkĩli mbeange nĩũendee na ũtwaĩw'a nĩ kenda kũmanya umo wa mwaki ũũ ũla ũkwatiw'e ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Syana isu itatũ ila syĩ nyũmbanĩ ithi siivya vyũ. There was a land dispute which has been ongoing for a while now. There's a group which was before the DO yesterday, the DO Kawethei, Kakuyuni rather, and they were referred to take the matter to court, only for this incident to happen late in the night. So we are trying to piece up all the loose ends to see what might have happened. Otherwise, as we speak, we lost three kids, two female and one male. The eldest was 8 years, we have another one 6 years old and a 4-year-old. All were burned beyond what you could not recognize them. The bodies were moved to Kangundo Level 4 Hospital and awaiting postmortem. So for now, that's what we can say. The officers are on the ground, combing, trying to piece pieces of information to know probably where these authors of this heinous crime could have been. Mĩĩ ya syana isu itatũ nĩvikiwe nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ĩla yĩ Kangundo Level 4, ũkunĩkĩli mbeange ũendee na ũtwaĩw'a nĩ kenda kũmanya umo wa mwaki ũsu na kũmekĩa mbĩnĩ esilĩlw'a, namo ene nthĩ maikũlw'a kũvika maovisinĩ ma silikalĩ kũkwata ũtao vandũ va kwosa matambya ta aya ma kwananga malĩ na kumany'a thayũ. Daniela Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Dan, na ĩndĩ twĩkwatya andũ asu nĩmokwata aki ĩla ĩlĩte, na yu twĩsonga na mbee maũvoonĩ makonetye ũteti. Mũnini wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ nene, Robert Mbũĩ, nĩwavĩe ĩtheka nzeke sya kana atongoi kyamanĩ kya Wiper mayĩ na mũũngamo wa kĩũteti, mayasya kana maũngamĩte ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya. Mbũĩ easya kana Raila Odinga analeile kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ nũndũ wa kũlea kwosa Kalonzo ta mũnini wake, na yu no nginya amũkwate mbau Kalonzo Musyoka ũsakũaninĩ wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Na yu Erastus nũkũtũelesya. Myei 5 ĩtina wa ene nthĩ kũthi ĩleveni na kũnyuvana, yu ũteti wa ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027 ũyoneka wambĩĩe ũkwata mwaki. Siasa ithelaa. Yu twamina na campaign period ya 2022, ve ĩla yũkĩte ya 2027. Tũiambĩĩa i campaign oyu, lakini nĩtũkwambĩĩa kwonany'a direction, nũndũ andũ maitũ nĩmaĩlĩte ũmanya ĩ, o naitũ ta kyama, o naitũ ta mbaĩ, nĩtwaĩle kwĩsa ũthengea ũtongoi. Kenya ndĩsumbĩkwa nĩ mbaĩ ilĩ forever. Atongoi kuma ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya no maendee ũvĩtũkana ĩũlũ wa nũũ ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ĩsu kũkitĩa ũsumbĩ ũnyuvaninĩ ũsu mũnene ũkĩte. Ateti ma kyama kya Wiper maiweta kana no nginya mũtongoi woo Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka akeetya ũsumbĩ na aikwatwa mbau nĩ ndongoi ya ODM Raila Odinga, o tondũ Kalonzo ũmũkwatĩte kw'oko savalĩ itatũ kĩatĩanĩsyo. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani na ũla o ĩngĩ nĩwe mũnini wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya katĩ Robert Mbũĩ, yu easya no nginya Raila atũnge kw'oko na kũũngama na Kalonzo 2027. Kwoou as Wiper, tũendee na kwĩyũmbany'a for 2027, na tũikũna siasa sya ũvũngũ, tũikũna siasa sya mana, tũikũna siasa sya kũumana, but we will prepare ourselves, twĩ strategize, tweteele 2027, nũndũ twĩ na mũtongoi ũla waĩle ũ take over. Kĩla ndonya ũkũlya nĩ kana Azimio, mũtongoi witũ, nũtatĩte myaka mingĩ, akatethya nthĩ ĩno, akatetea Kenya. Freedom mbingĩ twĩ nasyo nũndũ wa mũtongoi wa Azimio, Raila Amolo Odinga. Lakini ve o vandũ vavikaa ũkethĩa mũndũ no wathũkũmaa, nĩwavika o mwĩso, akathũkĩa angĩ. Twenda ndakaume yu, amba ũkwatĩĩa ngĩa. By tũithi ũvika vaya 2027, wĩthĩe nĩwa hand over mantle kwa mũndũ ũla ũtonya. Na Akenya onthe wathi kĩla kona nĩmekwasya mũndũ ũla meona ũtonya nĩ His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Keka nĩwe ũnaĩ running mate wa Raila, o naitũ twĩmbwa tũineena twĩ ma upinzani, twĩmbwe twĩ kĩvĩlanĩ. Mbũĩ ĩngĩ nĩwavyaĩa ĩtheka maũvoo ma kana atongoi ma kyama kya Wiper maina mũũngamo wa kĩũteti, aithingĩlĩla kana me ngwatanĩonĩ ya Azimio na mainesa kwĩveta. Wiper yĩ nthĩnĩ wa Azimio. In fact, nthĩnĩ wa Azimio, kyama kĩla kĩnene kĩatĩĩe kya ODM nĩ kya Wiper. Na twĩ vaa kwa Azimio nũndũ ĩla tũnaetasya ivĩla, tũnaetisye twĩ nthĩnĩ wa Azimio na twokitĩa kĩvĩla, na kura sitũ no mwĩsĩ ũndũ inaendie, na twaema ũtangaaswa asindi, vatangaaswa ala angĩ. Aineena kavinda kala eĩkomanĩte na ene nthĩ isionĩ sya Iveti na Upper Kaewa, kĩlĩonĩ mbunge kyake kya Kathiani, ũmbanonĩ wa ene nthĩ kumya mawoni moo ĩũlũ wa mĩlati ĩla mekwenda, Mbũi ĩngĩ nĩwaweta kana ngalĩko ya ũlei ĩyĩsa ũkilya na yĩendeea na ũneena nĩ kenda silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩanĩsye mawatho ala yamwathie mwene nthĩ ĩvindanĩ ya kambeini. Aiweta kana mũtatala wa kĩnandũ kya mũkovo wa Hustler Fund no nginya ũtwawe mbungenĩ kũneenanĩw'a nĩ kenda wongelwe na kũvikĩĩa ũtethya ene nthĩ aingĩ. Na tũeke ũkengana tũkasya aĩ nĩtũũkilya nĩ kenda wĩse kwĩthĩa maũthũku no maendeea. Nĩtũũneena na tũyasya kana mbesa sya Hustler Fund ila tweesĩ andũ maitũ meũkwata iyaĩle ũtheea ĩtheo wa 50,000, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mũndũ nĩ kwambĩĩa o nduka akatoa kĩndũ, nĩ kũthooa twĩndũ twake akaseũvya o kĩndũ. Lakini 500 ona ivika ndukanĩ, ona fare wa kuma kwaku ndukanĩ ũsyoke, 500 nĩ manini. Ona mũndũ wa kĩvalũa meĩvwa 500, angĩ 600 kwa mũthenya ũmwe. Kwoou mwenda ũmbĩa kana mũthenya ũmwe mũsaala wa mũndũ wa kĩvalũa nĩ mbesa sianene na sya kwĩka biashara? Tũeke ũkengwa, na nĩtũkwenda mbesa sya Hustler syĩsĩle mbunge, tũke tũneenanĩsye nĩ kenda twasye mbesa syongelwe andũ maitũ matetheke. Ndilivoti vilingi wa maũvoo nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. 16,000. Katono anakwa oyu nĩmaendee ũkunũanĩa metho na nzaa kumana na yũa na mũnyao mũnene ũla ũendee ũkũsĩĩwa nthĩ nima. Minista mũvĩanĩ wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa umĩlonĩ wa sua, EAC, na ngwatanĩo ya malembeta ũndũ ũmwe na nthĩ nũmũ mwandu, Rebecca Miano, eweta ona kũtw'ĩka muutĩa ũũ wa nzaa nĩũendee o kwĩkinyĩa, vayingwa mwene nthĩ ona ũmwe eĩsa ũtiwa nĩ thayũ, silikalĩ ĩsyaĩĩsye. The number of people recorded currently to be affected or are food insecure in Kenya are 4.35 million. The interventions that we have include food relief, we have water trucking, we have nutrition, treatment for nutrition, and also even cash transfers. So those are the measures currently in place, and therefore we have not reported deaths. Kenyans have not died from the drought at the moment. Katĩ wa mamilioni aa ma ene nthĩ, ve na ũtalo mũnene wa syana nini, ila nĩ 960,000, ila ite na ũtonyi wa kũvikĩa lĩu mwĩanĩu wa kũya. Ĩngĩ mbee wa nyamũ sya kĩthekanĩ milioni 2.5, oyu nĩsiendee na kũnyamaa kwa kũkosa ũĩthyo, o ũndũ ũmwe na ũtalo ũngĩ mũnene wa indo sya mĩsyĩnĩ. Thĩna ũũ wongeleilwe kĩtau nĩ mbua nini ĩla ĩnakũsĩĩwe isionĩ kauta sya nthĩ na kũlea kũsyaĩthya lĩu na ũĩthyo wa kwĩana. The number of children affected by malnutrition is about 960,000. If there are any deaths for children, they haven't been associated with the drought specifically for now. And between September last year and up to date, the government has spent about 1.4 billion in terms of on-site slaughter, where farmers sell the animals to the government through KMC. Animals are slaughtered, given to the farmers, as well as the money. And we are working closely with the department in charge of wildlife. I have seen there is provision of water as much as possible and feed even for wildlife. Silikalĩ yĩweta kwa oyu kaunti kenda ya Kitui yĩvo nĩ ila ikunũanĩte na itho ĩnene ya mũnyao na nzaa. Vala ingĩ 13, imwe ila ite na mũisyonĩ wa nzaa yu ilikile kĩthiminĩ kĩĩ. Kwa ngelekany'o, ta kauntinĩ ya Masakũ, ward ya Kola na Kalama nĩ imwe yu syenda ũtethyo wa mĩtũkĩ wa lĩu. Based on the range of indicators, monitored by the National Drought Management Authority, NDMA, nine counties, including Kilifi, Mandera, Marsabit, Samburu, Turkana, Wajir, Isiolo, Kitui and Kajiado, are currently in alarm drought phase. 13 other counties are in alert drought phase. They include Garissa, Lamu, Narok, Tana River, Makueni. And so this time round, we have seen counties that are not ordinarily ASAL counties affected by the drought, but in specific wards in Machakos, Kalama, Kola and others. Na kwĩanana na silikalĩ, yĩĩ nĩyo yũa ya mbee ĩthũku vyũ nthĩnĩ wa myaka 40 kwĩthĩwa yĩkinyĩte vaa Kenya. Na silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩweta yu nĩtwaĩĩsye mĩvango kauta mĩlũmu na ya kũtũa yĩna kĩeleelo kya kũkitana na mathĩna aa mũkũlĩ ma nzaa na mũnyao kwa ene nthĩ, indo na nyamũ sya ithekanĩ. This is the worst drought in four decades, in 40 years. The impacts would have been worse if those mitigations did not work. And we are doing the best we can to mitigate the effects of the drought and pivoting ourselves on long-term measures to ensure that in future we mitigate and intervene better so that we do not concentrate on just short-term measures going forward. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa kaũntĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu nĩ ya Benjamin Mwaka, vala silikalĩ yaweta kana mbee wa ene nthĩ milioni 4.35 kwa oyu meenda ũtethyo wa mĩtũkĩ wa lĩu kumana na nzaa ya kĩta ĩla ĩendee kwĩkathĩĩa ikonyo syĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya. Minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya Africa ya umĩlonĩ wa sua na ngwatanĩo ya malembeta o ũndũ ũmwe na nthĩ nũmũ, Mwandu Rebecca Miano, easya kana vingwa mwene nthĩ o na ũmwe ũtiĩtwe nĩ thayũ kumana na mũisyo ũũ wa nzaa, ateo vena ũkũsĩ kana vena andũ syana milioni 1 na mamilioni ma nyamũ sya kĩthekanĩ na indo ila valea kwoswa matambya ma mĩtũkĩ vekwĩthĩwa na kyeva kĩnene vaa Kenya. Na ĩndĩ nĩ mũvea Mwaka nũndũ wa ngewa ĩsu yu twĩsonga na mbee kũya kwa Kennedy Mũlinge kavindanĩ ka silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo ĩtwaĩsye ĩseso ya kũthũima waĩlu wa masukulu ma mũsingi vaa Kenya kũmanya wĩthĩanu wamo kwĩkumbatĩlya kĩsomo kya junior secondary. Mũyumbe wa kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Mwengi Mutuse nĩwenda mũvĩa wa kĩsomo ũnenge masukulu onthe ma mũsingi ĩvuso ya kũkumbatĩlya kĩsomo kĩĩ. Aineena kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya kũnengane lĩu wa ũtethyo kwa ene nthĩ wadinĩ sya Makĩndũ na Ngumo, Kibwezi West, kaũntĩnĩ ya Makueni, Mutuse nũwetie kana masukulu amwe kũvatwa kwĩthĩwa na kĩsomo kya junior secondary nĩkũtuma amanyĩw'a matambũka savalĩ ndaasa kũmantha kĩsomo na ĩngĩ kũete ngalama kwa asyai na amanyĩw'a ma syana ii. Kennedy Mũlinge yu nũkũtũelesya. Mwakũna mwĩyumĩtye, syĩva nzilĩlo. Nĩ kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya kũnengane lĩu wa ũtethyo kwa ene nthĩ ma Kambo wodinĩ ya Makĩndũ, syumĩle na ngwĩwa sya wodi ya Ngumo kaũntĩnĩ ya Makueni, vala Mutuse waweta kũvota ĩvuso kwa masukulu amwe ma mũsingi kũtwaĩsya kĩsomo kya junior secondary walany'onĩ mweũ wa kĩsomo wa CBC. Ta ũkwĩthĩwa wĩ ũkũno kwa amanyĩw'a ala meũkĩlanĩlya kũthi kĩlasinĩ kya grade 7 na asyai ma amanyĩw'a aa. Kumana na amanyĩw'a aa kũnewa kĩtuvĩo kya kũtambũka mĩendo mĩasa kũthi masukulu, na ũngĩ kwongela ngalama kwa asyai aa. Hiyo assessment ambayo inaendelea kwamba all primary schools are capable, all primary schools ambazo zilikuwa na class 1 mpaka class 8, they are capable of handling junior secondary school, kwa sababu darasa ya saba ilikuweko, darasa ya nane ilikuweko, masomo ni darasa, ile ingine ni mwalimu kufundisha. Kwa hivyo tunataka tuulize wale ambao wamepewa hiyo kazi, district, wale sub county education officers, wale sub county TSC officers ambao wameambiwa na Ministry of Education wazunguke waangalie mambo ya mashule. Wasije wakaanza kusema kwamba ati watoto watoke primary school hii, waende kilomita 3, waende wakasome primary school ingine. Hapana. Sisi tunataka mahali watoto walikuwa wanasomea, wasomee hapo. Maana wazazi wako na gharama kubwa na wazazi hawawezi kuafford gharama ya kupeleka watoto mahali kwingine. Pia watoto Mutuse aiweta masukulu onthe ma mũsingi ta maĩle kũnewa ĩvuso ya kũkumbatĩlya amanyĩw'a ma junior secondary. Aiweta masukulu aa tamo manakwatĩte mbau kĩsomo kya amanyĩw'a ma kĩlasi kya 7 na 8 ungu wa walany'o mũkũũ wa kĩsomo wa 844, na ta mena ũtonyi wa kũkumbatĩlya kĩsomo kĩĩ kya junior secondary. Kwa darasa la 6 ni watoto wadogo sana. Hatuwezi kubali watoto wanaamka mapema, wanatembea distance mrefu wakienda kutafuta masomo. Kwa hivyo sisi tunauliza, all our 159 primary schools in Kibwezi West, all of them are ready to handle junior secondary school. Kama kuna jambo ambayo iko tayari, mimi niulizwe kama mjumbe, nitaweka pesa ya CDF, hiyo ijengwe mara moja. Hiyo ijengwe mara moja, kwa sababu ni lazima tujali wale watu wetu ambao wako chini, tuwapelekee masomo as near as possible mahali wako, ndio watoto wetu waweze kusoma, baadaye waweze kusaidia Kenya na waweze kusaidia wazazi wao. Kĩlio mbungenĩ kyake kya Kibwezi West, Mutuse aiweta ta ũminĩte kwĩkĩa malony'o methĩanu ma kũkwata mbau kĩsomo kĩĩ ta nzĩa nene ya kũkyaĩlya. Aiweta masukulu ma mũsingi na ma sekondalĩ ala me vakuvĩ ta makatũmĩa malony'o ma nyũmba sya kwĩka ũkunĩkĩli kana laboratories kwa vamwe. Sukulu sya mũsingi ila ite vakuvĩ na sukulu sya sekondalĩ ilasimĩka kwakĩwa nyũmba syoo sya kũtwaĩĩsya maũkunĩkĩli. Nĩtũũsisya vala vaasa, ethĩwa nĩ mũsinginĩ primary, kũu nĩngwaka lab. Nĩmũngwatye? Kũu nĩngwaka kyaũ? Lab. Nĩ kenda wĩthĩe syana isu siikuma kũasa, sikoka va? Sikoka kũu. Lakini vala primary na secondary ithengeanĩe, ikatũmĩanĩa lab yĩkũ? Nũndũ isu yonthe nĩ malĩ ya andũ ma Kenya. Kana ti w'o ĩndĩ? Ĩndĩ vala primary yĩ vaasa, mwaka ũũ ũte mũthelu twĩvika mwei wa 6, nĩngũmakĩa lab. Nĩ kenda wĩthĩe syana isu nĩsyakwata lab, ikasomeaa vuvu. Siũkĩte ũtavw'a sikewa aĩ, ve kĩndũ kĩtawa ũna, na syĩsolwa ũvaũnĩ. Nĩsikene. Twĩ ĩmwe kana tũyĩ ĩmwe? Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, kaũntĩnĩ ya Makueni. Aya, tuma kwa Ken tũthi kwa Ones. Ĩvindanĩ yĩĩ masukulu makilĩlye kũvingũwa, asyai vamwe na amanyĩw'a nĩmambĩĩa ũkũsĩĩwa matukanĩ ma kũthooa syĩndũ sya kũsyoka sukulu mũsyĩnĩ wa Kitui ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũmbanĩsya mũvingũo wa sukulu. Atandĩthya kavindanĩ kau measya ũtandĩthya nĩũendee kwaĩla, vala namba ya asyai na amanyĩw'a ala meũvika matukanĩ moo ĩendee na kwongeleka. Ones. Vatalĩte mĩthenya mĩvũthũ masukulu mavingũwe, asyai vamwe na amanyĩw'a nĩmambĩĩsye mawĩyũmbany'o ma kũvingũa sukulu, vala ũtalo mũnene ũendee na kũkũswa matukanĩ ma kũthoosya syĩndũ sya sukulu maendee na kũmbany'a amanyĩw'a ala meũsyokethya masukulu kyumwa twathi. Ene viasala sya ũthoosya wa syĩndũ sya sukulu meiweta kana o na kwĩthĩa viasala syoo nĩethĩĩtwe itekwĩka nesa, yu nĩmambĩĩsye kwona kĩvathũkany'o ĩtina wa asyai kwambĩĩsya kũtonyeleela matukanĩ aa. Nthũkũmĩlaa mũsyĩnĩ wa Kitui, nthũkũmaa ndukanĩ ya syĩndũ sya sukulu, mbei iatũ, mĩvuko, socks, slippers, sweaters, ona syĩndũ ingĩ mbingĩ, ona syĩndũ ingĩ mbingĩ. Yu nonaa customer nĩsyambĩĩie kũlika ndukanĩ syĩsisya o twindo, nĩmambĩĩe kwĩka shopping ya sukulu. Twĩasya kĩndũ kya kũmea nĩ mew'a me athokye, syĩndũ nĩtũmateea nesa, nĩtũkwona kamwĩlĩ kaa kaikumĩlĩla vaya mũthya. Maũndũ nĩmakwĩthĩwa me maseo. Nũndũ vu ĩtinanga maũndũ nĩmanethĩtwe me momũ mũno, ũkethĩwa nĩtwĩsĩ ithyĩ twĩka ata, ũkethĩwa na mbesa sya kũĩva rent, ũkethĩa nĩtũng'ang'ana mũno, ũkethĩa syĩna thĩna. O na wĩ o vo, athoosya ma syĩndũ sya sukulu meiweta nĩvatonyeka ũthoosya wa syĩndũ sya sukulu ũkambata kwa iwango sya ĩũlũ mũminũkĩlyonĩ wa mwei ũũ, vala amanyĩw'a makwĩthĩa maisyokethya masukulu, vala maweta nĩvatonyeka wingĩ wa asyai na amanyĩw'a ũkatonyelela matukanĩ aa kũmbany'a amanyĩw'a. Matukũ ala mavanĩĩwe kũvingũa sukulu, ũndũ tũkwona wingĩ wa andũ nũtonya kwĩthĩa wĩ kw'o, na mbiasyara nitonya kwĩthĩa syĩ, andũ ma mbiasyara nĩmatonya kwĩthĩa mekwata o tũvesa nũndũ wa pea ya sukulu, syana syũsyoka sukulu. Mweinĩ mũthelu na vau kũnethĩtwe kwĩ kũkauku mũno, ũkethĩa ona kwĩna customers nũndũ wa maũmũ ala mekw'o ma mbesa. O na kwĩthĩa mathooa ma syĩndũ sya sukulu matonya kwambata, nĩkyo kĩtumi kĩnene kya amwe ma asyai kwambĩĩsya kũmbany'a amanyĩw'a moo kwĩ tene. Nĩkyo tũkũlasya nĩ silikalĩ wĩthĩa nĩmeka atĩ, nĩmatũsyaĩĩsya ũndũ nthĩ yitũ ĩkĩthĩa iilye, wĩthĩe syĩndũ nĩsyalela, nĩsyatheea nthĩ, wĩthĩe andũ menethĩwa na maũmũ maingĩ katika mĩsyĩnĩ yoo, kana ĩla makwĩthĩa makenda kũũa syĩndũ kũu Kitui. Ũu ũyũka ĩtina wa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo vala ĩnakũlw'a kũnenge amanyĩw'a ĩvinda yĩanu ya kũsoma mavingũa masukulu mateũtũmwa mĩsyĩ kũlatya fees, nĩ kenda kũnenge asyai mwanya wa kũmanza fees. Ũkũlyo ũla ũnaumisye nĩ Bishop wa makanisa ma Potter's House vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, Bishop Charles Kimolo. Nafasi ya kurudisha watoto shule. Nauliza serikali ipatie wazazi kitu tunaita amnesty of some kind. Watoto wasipelekwe shule, wamefika na baada ya wiki moja wanarudi nyumbani. Inaumiza sana sisi wazazi. Kwa hivyo, wanapoangalia mikakati ya shule kufunguliwa, watuwekee hata kama ni 3 weeks, watoto at least watulie shule, na baada ya wiki 3, 4, 5 ndio warudi nyumbani. Kumekuwa na hiyo commotion, na unajua when that commotion is there, watoto wanapoteza, wazazi wanapatwa na magonjwa, maana mtoto akifika nyumbani, mzazi atapatwa na magonjwa, maana hajui atatoa fees wapi. So wakati tunarudisha watoto shule, serikali inaweza kaa chini na ikaangalia, Ministry of Education inaweza kaa chini ikasema watoto wakireport for the next 4 weeks, kusiwe mtoto wa kufukuzwa akiwa na fees ama hana fees. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus, na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya twamba ũsemba ũthyũmũonĩ, tuma ũthyũmũonĩ nĩtũũsyokethya na maũvoo kauta makonetye syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o, kwoou twĩthĩane. Itambaa ii nĩsyo isova sila sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsya o vandũ. Naĩ fix nĩyathĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ĩno nĩvingũe seva yaku. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba, yĩiko ya ngasi, ya makaa. Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kilo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kilo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kilo 15? Kilo 15. Isu nĩ kwa ĩtina wa myei ĩna? Myei 3. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Hey, wewe, mchele madondo hapo. Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali. Nĩtwasyokethya mwendwa mũsyaĩĩsya, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatongoesye kyathĩ kya 58 kya kũmina maũvundĩsyo kwa maovisa ma volisi ma ũngamĩi kana Administration Police kĩmanyĩsyonĩ kya maovisa aa kĩla kĩ kũũya Embakasi mũsyĩnĩ wa Ilovi. Aineena kyathĩnĩ kĩĩ, Mũsumbĩ Ruto nĩwamenda maovisa aa meanĩsye ũthũkũmi woo kwa mwene nthĩ kwa kũatĩĩa mĩao, vala nake mũnini wake Rigathi Gachagua wamenda maovisa aa mathũkũme wĩa woo mateũlika maũndũnĩ ma ũteti. Lina nĩ wa Mũsangi. Mũsumbĩ William Ruto nĩwamakũlya maovisaa ma AP na ala mamina maũvundĩsyo moo kwĩsũa kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Embakasi kauntinĩ ya Ilovi mavande mĩtĩ nzikaĩonĩ sya kwaĩlangya mawĩthyũlũlũko. Nawauliza, kwa sababu mtakuwa na muda wa karibu mwezi moja nyumbani, naomba kila mmoja wenu tusaidiane kama taifa. kila mmoja wenu apande miti kule nyumbani, at least miti 30 kila mmoja wenu, na pia mupashe hiyo habari kwa ndugu zenu, wale walifanya pass out jana na wale nitawafanyia pass out kesho. Ũneenea kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ na vala watwaĩsye ĩseso ĩĩ, mũsumbĩ nĩwamakũlya maovisaa ma ũsesei maĩkĩĩthye nĩmavanda mĩtĩ milioni 10 kauntinĩ ĩĩ ya Ilovi. Nauliza wanajeshi, askari wetu wa polisi, askari wetu wa prison wanaoishi hapa Nairobi, watusaidie kupanda miti milioni 10 hapa Nairobi, wakiungana na kaunti yetu ya Nairobi chini ya gavana wetu Mheshimiwa Sakaja. Nimemuuliza ya kwamba washirikiane na wizara yetu ya mambo ya mazingira, vile vile na Kenya Forest Service. Mutapatiwa seedlings ama miche ya miti, ndio mtusaidie kupanda miti hasa katika sehemu hii mnayoishi ya Eastlands. O ta ũu nĩwaweta kana kĩla mwene nthĩ ena vata mũno ngalĩkonĩ ya ũthũkũmi wake, oweta kana vai ũmwe waĩle ũvũthya ũthũkũmi wa ũla ũngĩ. Na nawauliza ya kwamba msikubali, na mimi kama kiongozi wa taifa sitaruhusu mtu yeyote kudharau kazi ya mwenzake. Sote tunachangia katika kutengeneza Kenya moja, na hakuna mmoja wetu asiyekuwa na umuhimu. Mũnini wake Rigathi Gachagua nĩwamakũlya mathũkũme kwĩanana na kĩthito kĩla kya wĩa mamina kũya kwĩ suo ĩngĩ o makany'a kwĩkonĩa na ũteti. The President of the Republic of Kenya has pronounced himself not once, not twice, that he wants our security officers to perform their duties, to protect life and property, to maintain law and order, and to arrest offenders and charge them. And he does not want them to help him in managing politics. Minista mũvĩanĩ wa ũsesei Kithure Kindiki nake nĩwaweta kana mũvĩa ũũ nĩũendee kũĩkĩĩthya kana mũuo nĩwatumanw'a vaa nthĩ ya Kenya. Katika idara hii ya usalama, Mheshimiwa Rais, umeendelea kutuongoza na kutuelekeza, na umetuambia jinsi unavyotaka kuona vikosi vyetu vya usalama wa nchi vikifanya kazi kulinda maisha na mali ya mwananchi, kutopendelea upande wowote, kutojiingiza katika siasa na kuwa waaminifu kwa katiba ya nchi yetu na sheria za nchi. My dear graduates, I pray for you and your families as you embark on serving the nation. May the Almighty God protect you and bless the work of your hands. Ngũripoti Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tuma kwa Lina tũithi kwa Dan. Ene nthĩ isionĩ sya Katoloni, Mwanyanĩ, Kulucheni, katĩ wa ingĩ ila mĩũnda yoo ĩminĩte kũlikĩlĩĩlwa na malĩ yoo kwanangwa nĩ contractor ũla ũnengetwe wĩa wa kwaka lelũ wa kuma Katoloni kũthi Mwanyanĩ, nĩmenda waki wa lelũ ũsu ũũngamw'e kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka nginya contractor ũla ũkũtwaĩsya waki ũũ atwaĩsye kĩkalo namo na kũneenanĩsya ndĩvi ya malĩ yoo ĩla yanangĩtwe kũvikĩa vau. Ene nthĩ aa yu metũla mũtĩ mũvĩa wa waki wa malelũ KURA nũndũ wa kũsima metho kĩĩo kyoo kĩendee na kumw'a kĩla mũthenya, na ĩndĩ nĩmekwasya maũndũ aa nĩmaĩlĩte ũthela nĩ kenda waki wa lelũ ũsu ũendee. Na ĩndĩ Daniel Mwongela nĩwe ũkũtũelesya. Tĩyĩkiwe naĩ, na atongoi maitũ mayĩsĩ, na kove ũmwe ũnaumĩla, Mũle, Kalevu, Mũlinge, Mũsyoki, kona naumĩla, chivũ, savu chivũ wake, maitũkĩĩie. Ĩĩ nĩ nthĩa maineena na vilingi wa maũvoo mausũĩtwe nĩ kwĩmakĩa kũnene, nĩmaumbũla nĩmaendee na ũnyamaa mũno ĩtina wa mĩũnda yoo kũlikĩlwa nĩ contractor ũsu ũla ũnengetwe wĩa wa waki wa lelũ wa kuma Mwanyanĩ kũthi Katoloni, o na ĩtina wa kwĩthĩwa mataakũnw'a, lelũ ũsu ndwambĩĩw'a kwakwa. Itheka ii sitũ syĩ na title deed ta ĩno nĩkwete. Ĩno nĩ title deed, na yanenganiwe nĩ silikalĩ ũla tũkwĩwa ũũtema lelũ. Aleile kwĩthwa na kĩkalo naitũ nĩkĩ? Ta andũ matũvũthisye nĩkĩ? Ithyĩ twĩ na mathangũ, Mathangũ aa manenganiwe nĩ silikalĩ ĩsu ĩtũmanie lelũ itemwe. Mainoka makamanya kana title ii syumĩtw'e kwĩ mĩao. Kũla ũyũ nũtonya kwĩthwa atonya kũtũla mĩao ĩla yanenganie title ii, kana nĩ mũnene kwĩ mĩao ya Kenya, ũndũ ũtatheea akakomana na andũ ala mena mathangũ asu. Ithyĩ twĩasya ũmũnthĩ kana kuma Katoloni, nũndũ nĩmademengyĩte syĩndũ sya andũ, makatemanga mĩveleki, makaomboa ngate, makaomboa mĩũnda, makatema ona maendete ũvalũkya nyũmba, matuka nĩmekĩa alama, tũyĩtĩkĩla matinga mateme. Kũla oke aneene naitũ. Ĩngĩ nĩmaumbũla kana lelũ ũsu nũvĩtũkĩte ithimo ila ivanĩĩwe sya mita 12.2 na kũtemwa mita mbee wa 20, ũndũ ũla maelesya kana nĩvatonyeka vakethĩwa na syĩko sya ũlũsani nthĩnĩ wa kũtemwa kwa lelũ. Ĩla lelũ watw'ĩkie nũũtemwa, tũyaaona mũndũ ũkũka ũtwĩa ĩ, vetangai mĩtĩ yenyu. Ĩyũmbany'ei nĩtũkũka, tinesiona matinga tititititi, titititi, makũĩte lelũ. Nyie kĩtheka kyakwa kĩkũwa ĩtheo na ĩũlũ, kyandũanw'e. Na lelũ nĩtaumisye kuma tene ũla wĩanĩĩe, lakini yu wongelilwe kĩndũ kĩtaaoneka. Tĩĩsĩ kyu ĩ kyaũ? Tĩĩsĩ kyu kyongelilwe kĩanũu nĩ kyaũ? Ndyaaona lelũ wĩanũu. Tĩĩ woendete Mombasa na ũendete o vaa Katoloni. Yu ĩ, tĩiũseng'a. Mũsyĩ wakwa ndũnatiiwa ũtheinĩ. O nako nĩkalĩkya nza, nũndũ ĩnavuiwe ngũa. Mavali manakwa ũu nĩtinga makekw'a makoka ũvalũka nza. Keka vanaĩ kakũkũ ketha kana ũwaiwe. Noonie matinga mayĩka nĩu nasemba natia mũtumĩa vu nakĩa naiĩvithaa kũu ndukanĩ. Nakĩa, nũndũ ĩ, yĩtinga yu ko ĩtanevyũlasya ũkew'a watelema, na yĩikũa mavia yĩũka ũkwatĩĩe uma ũkĩte mũsyĩ. Ngate yakwa nakĩte, ngũta sya nduka nakĩte kũu, o tondũ wene nĩmambanangĩie malĩ. Kwoou nyie kĩĩo kyakwa nĩkũlasya andũ ma KURA, mũvĩa ũla ũngamĩte malelũ aa ma kũũ, kethwa nĩvatonyekana moke matũkombesate, masisye ngalama ĩla twaendie, na maisisya enyewe itheka sitũ ila inaiwe nĩ lelũ. Nũndũ lelũ ũla wĩsĩlĩte vaa nĩ wa 12.2 meters. Na yĩ 12.2 meters, lelũ ũla mathimĩte yu ndatĩka ĩna makatema, nĩ wa kũũ around 20 meters. Nake mwene kĩvĩla woo nĩwaumbũla kana kĩĩo kyoo kĩthĩĩtwe kĩikonga ũkũta ĩtina wa kwĩthĩwa maandĩkĩte mavalũa maovisinĩ ma KURA makaandĩkĩa mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Masakũ Caleb Mule Mutiso, MCA wa Mũvũte Kĩĩma Kĩmwe Joseph Mũlinge, katĩ wa atongoi angĩ ala maĩlĩte ĩtha maimatetheesya, ĩndĩ kĩĩo kyoo kĩkaema kwĩthukĩĩw'a, ũndũ ũla yu makũlya atongoi asu kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo na kwamba ũngamya wĩa ũsu nginya vala ũneenany'a ũkatwaĩw'a. Lelũ kwĩanana na mapu ya silikalĩ nĩ wa 12.2 meters, na ũteviwe saidi wa mita isu 12.2. Itheka ila twĩ nasyo vaa nĩsyanengiwe title inenganĩtwe ũnene wasyo mwaka ũla lelũ ũsu wanenganawe ũnene wayo. Na yu itheka sitũ ila syũkie kũolwa, vai mũndũ ũnaumĩla akatũtavya itheka isu syĩolwa na tũyĩĩvwa nũũ. Vai mũndũ ũnaumĩla akatũtavya ngarama ya kwĩsa kwĩka amendment ya i title akauma vaa. Na anene asu twĩtĩte onthe vai ũmwe ũnooka vaa. Na kĩla ũmwe nũnatwaĩwe valũa ovisinĩ kwake, akasainĩa kana nũkwatie valũa na mainoka. Kĩthito kitũ kya ũvikĩa contractor ũsu kĩinasyaa matunda ĩtina wa kwĩthĩwa atekĩĩte kĩvwaũ o na kĩmwe nthĩnĩ wa mũlati ũũ, na ĩngĩ kũema ũvika ũmbanonĩ ũũ ũla ethoketw'e e vamwe na maovisaa ma KURA na atongoi kuma kĩsionĩ kĩĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Ĩkulu ĩla yĩ Mũvũte Kĩĩma Kĩmwe kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Dan, na ĩndĩ tũendete kwa kĩsũanĩ, tũthiĩ ĩmwe mwĩsilĩlw'a ũmwe wa ũthoosya wa ndawa sya kũmila kuma nthĩ ya Nigeria kwa ĩsyĩtwa Martin Ike nĩwumĩlilw'e mbee wa mũsili wa makoani kotinĩ wa Mombasa, Vincent Adet, aikonanw'a na kũkwatĩkana ndawa mũthemba wa heroin syĩ na lato wa silingi milioni 1.9 aumĩte nthĩ mũtũi ya Tanzania. Ike ethĩĩtwe wĩvithonĩ kuma mwakanĩ wa 2018, vala ũnekiwe mbĩnĩ nĩ maovisa ma volisi ma Interpol nthĩ ya Nigeria na atũngwa vaa Kenya kũvingũwe ĩkoani. Na yu Angelina Musea nũkũtũelesya. Livoti kuma kũla kwĩ maovisaa ma volisi syonany'a kana Martin Ike ekiwe mbĩnĩ nthĩ ya Nigeria, vala wavikiwe vaa nthĩ ya Kenya kwa ũkunĩkĩli mbeange. Livoti ĩna ĩla yasomwa mbee wa koti ũũ wa Mombasa nĩ kana ethĩĩtwe atolekete ĩtina wa nthĩ ya Kenya kũtangaasa kana nĩ mũsangili wa ndawa sya kũmila mũthemba wa heroin. It's only recent, at a time when prior to the 30th of December. Mwĩsilĩlw'a ũũ evikĩtwe mbee wa magistrate mũnene kotinĩ ũũ wa Mombasa, Vincent Adet, vala avikĩe kũleana na kũkonanw'a na ndawa sya kũmila, vala ũkũvikĩĩa kũendeea kũsesewa kĩsesenĩ kya volisi kya Bandari, etelete kumĩsw'a ũtw'o kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Yes, the matter before I make directions on this particular day. So we can have it mentioned on Thursday. This Thursday? Yes, this Thursday. That will be on 12th. 12th, yes. Most of them. So I'll give directions on 12th. Kavindanĩ kau, mũũngamĩi mũnene wa DCI nĩwaleana na kũlekywa kwa mwĩsilĩlw'a ũũ, vala makũweta kana ethĩĩtwe etoloka na kũendeea na ũtandĩthya mũvatane wa ndawa sya kũmila. Your Honor, the application is brought under Article 49(1)(h) of the Constitution. The said article provides that the right to bail or bond is not absolute and can be curtailed where there exists compelling reasons, as we shall shortly demonstrate this one. O na ũu wĩ o vo, wokili wa mwĩsilĩlw'a ũũ Geoffrey Were nĩwaleana na ũneeni wa DCI, vala ũkũweta kana Ike ndanatoloka na kana anovetwe Tanzania kwa kĩlungu kya myaka 5. At the remand prison since 2018 to date, when the alleged offence before court in which he took plea before court 13 is said to have taken place in 2018. So, in essence, we are saying that he has been under detention in Tanzania for the last 5 years without being extradited to Kenya for the offences that he's taken plea. And since then, he has remained in remand until last week when he was extradited to Kenya. In that bundle of documents on the top page where you see the charge sheet, in that document there are extradition papers signed by Noordin Haji in 2019, DPP. Why did they not forward or hand over the accused person to the Kenyan authorities in time? Why detain him in Tanzania, the authorities there, for 5 years before forwarding him to Kenya? Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atoi ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Mwingĩ nĩwakũlya ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Julius Makau wa Malombe, amakie muunyĩ kũla maũngamasya mota syoo nĩ kana kũmasianĩa na sua yingĩ ĩla ĩthĩĩtwe ĩithĩny'a ũthũkũmi woo. Atandĩthya aa measya kana methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ tũmota twoo twanangwa nĩ sua yingĩ ĩla yĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Mwingĩ, na yu Lina nũkũtũelesya. Oneena na kameme kaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, mwene kĩvĩla ũũ nĩwaweta kana atandĩthya aa ma mota mena ĩvinda yũmũ kumana na sua yingĩ, o vala tũmota twoo twĩ mũisyonĩ wa kwanangwa nĩ sua yĩĩ, ĩtina wa kwĩthĩwa kũte na mĩunyĩ katĩ ka mastage aa, vala wakũlya ngavana e mũamba na mũyũmbe wa kĩsio kĩĩ Gideon Mũliungi makĩe atandĩthya aa bodaboda shades. Kana oyu sua nĩyĩthĩiwe na mbua nĩnathelie, na kũu twĩ na thĩna mwingĩ mũno Mwingĩ, nũndũ twĩ na bodaboda shed. Bodaboda shed yu ta yu andũ melika matukanĩ, kivikivi sitũ nasyo syũtiwa vaa na tene ũsyene, syũvĩa, syũvya nĩ sua mũno. Twĩkũlasya Honorable His Excellency Doctor Julius Makau Malombe, ngavana witũ, atũtetheesye. Ũla ũndũ watwathie atwĩkĩe bodaboda shed, mamoko atũna mũmbunge witũ Tsunami. Nĩtwĩsĩ mheshimiwa nũshughulikaa mũno maũndũ ma bodaboda. Kwoou twĩmakũlasya mashirikiane na maitwĩkĩa bodaboda shed. Ĩngĩ nĩmaweta kana kumana na maũmũ ala methĩĩtwe makũsĩĩtwe, atandĩthya aa o namo nĩmakũnĩkĩte mũno o kũlya atongoi, mashirika mate ma kĩsilikalĩ, andũ ma ngoo ya ũlau kavindanĩ kala mekoa malĩu ma ũtethyo mamalilikanaa. Na witũ nĩ kũmũ oyu, nũndũ andũ mbee mamba kũthi na kwĩna sua yingĩ, nĩ kũmũ mũno, ti kũseo. Ũkethĩa ve andũ matonya kũtũmanzĩa kaindo, makekĩa andũ ma bodaboda. Kwanza ona nĩnakũlasya ĩvinda yĩngĩ moli onenganwe, mekae ũkĩla andũ ma bodaboda, mamanengae nũndũ andũ aa nĩ andũ mena mĩsyĩ yoo na mena syana. Asya mashirika ala methĩaa kũu monthe, ona rais witũ William Ruto na Kalonzo witũ mekatate kũlwa na andũ ma bodaboda. Andũ ma bodaboda na andũ ma kĩtumi mũno, Nũndũ makĩlaa andũ ma bodaboda mothi kũndũ kũngĩ, mothi kũlũngana na andũ angĩ, na andũ ma bodaboda na andũ ala ma generate economy kĩla mũthenya. Kĩngĩ, andũ ma bodaboda ti ala metwa athũku. Ĩngĩ nĩmaweta kana methĩĩtwe makwĩsĩla maũmũ mũno nũndũ mota mbingĩ mosete na mĩkovo vala mbingĩ syoo ivikĩĩte ũkusw'a nĩ ene mĩkovo ĩĩ ĩtina wa kũema kũĩva. Bado yu kwĩna thĩna mwingĩ mũno itũkũlya. Ĩthĩa ve vandũ vatonya ũtũmanzĩa ta grant ĩla manaweta a Mheshimiwa Mũliungi na akina ngavana matũmanzĩe nũndũ bodaboda twosete na loan. Ĩĩ, Watu Credit mataĩte andũ ma bodaboda mbingĩ. Ũthi wakũlya Watu Credit makusĩtye bodaboda mbingĩ nũndũ wa andũ kũtawa. Ĩndĩ twĩkũlasya mwaka wa 2023 wĩthĩe nĩmatũtetheesya na Ngai akũtũtethya tũthũkũme nesa. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.